duilak mari hai rang sebainai senamjaka wani tagmung wani sirikmung wabai naithathok khainai osamataini nok eba khaba osamataini pendel o naithathok osadong no senamjaka gomoti hangkor bai khobjaknai gorji rongochandra parawa hapangni phaisingtui rang chubachu maina phano lokorongni thanibo kisachuk chubachu nabui sak baithani rang rok bai tei club rokni borokni chaitongmung bai o osa terni nok senamjaka nei saikana raka gorji rongochandra parani lokorok tabuk baikhe o osa ter bisingni hai senamjaka phiaba thangnai bisini slai taklai bisini rang mari kabangkha eba khaba budget kabangkha abagai lokorongni chubachu manma bagai belai hambaya parka tei committee ni bwkhaktei sajaka lokorongno naithokgui phunugri man tei chini tiprasaroni wabai senamjak rokno lokorongno jesuk naithorui phunungman asunu kaham hnainai nainaji omangpleno bahike naithathok sanami rajaka osa motani nok goji amchayo acha narone je osa pendel tangjagi tongmani bahai ke tangjaka tai bomo hai ke tangjaka sakari builana midana ambai ruo engka thanai bosor bosong wabaini khlayo taklai bosor bosong wabaini khlai tongo engka sung tini sak jora romoi sung mas kaisa hainangkha engka tabugo tanglain tongo sung fuaini kla noita jora noita digi phayo engka hotni sung 11ta 12ta jora tanglayo aita busuk joratei tabok darok je tangjak mani wa soho eba khebon budget rok busuk rok tabu jora thangka wa taksu jora to sini thangka 700 hai moton thangata rang mari ke busuk budget rok thangana rang kla taklai je budget sini kla 2 e bhai arai he e bhai ongnai 2 lakh hai ro norni budget je chengjak mani ngake tabuk jora je wa paijak mani hoite noron je pendel sanamjak mani hoite busu jora khorcho khram busu jora baikhana rang mari rangni to hisab khlaiako ar wa na kheto taibu ba jekunu mani kunui na kheto taibu na hamjakho wa siming dar oro na rig rok bai bus sanamjak nai rito kroi suru wa bai mang nai acha bahai ma tong taklai bisi nislai de borok bangno thanai bisi nislai de borok bangna na taklai de borok bangna khaklayo thanai boson sai taklai bangtho to hege mata mota thanai bosor rok busuk borok bangkhana bangja mota moti no bangja busuk borok rok bangkhana to hain 2 hai arai obo je osa kaijak mani obo bo jaga thai ebo gumoti ukla gorji rongochandra para goji rongochandra para wa ngake norone abo je pendel tangjak mani sabni idea bai tangjaka norok bodol bung tama bodol bung keto plan ngati age star group tas norok bane norok nije khaka bai tangnai na buini idea bai tangnai na norno club rok de tong tongo sini club mo club hoite de tangjak na para hoite to norone para je para nomor rok okra rok simita tang norone sikla salai bordol simita tangnai to sikla bus babu ke okra ro bus babu hake matang laita kubun pendel eba khaba osar rokota kubun jaga rok ngake orchestra eba khaba superstar rok masamani nugo masaman jaga wa baksa sawo juwa rok muthung jago eba khaba tas rok omai rok kumangma hamya muthung jago ni norla omai rok kuno da muthung jagi tong kroi hob hai norna ma hai kroi orchestra rok ta tong norna orchestra bu kroi taklai kula haino citra hado kisa ongnai cha superstar rok nai koidin ro mi jolen norna osa kula taklai to rondi saidin bhai saidin chol nai saidin tamna phunu jang nai kula ni culture rong ti phunu jang nai bhai ngata ni bang muani hero ngata muani pramita culture ni mongke ane mongke sonjai nuatia para tam parang kamu rongochandra para gorji rongochandra para na gorji rongochandra para hambai